Masimhlangabeze ngovideo 3 please. Mandibulise nam Matshezi, ndibulele le nyweba o ndiyenzele yona yokundimema kuleli kaYehova ihlabathi namhlanje. Wonwabe wazi ba usekhaya apha wazi into kokuba naba abantwana bakaThixo bexela inhlupheko zabo engathi lonto yeyalamphulaphula bethetha yedwa umele nabanye abaphulaphula abakulangxaki. Ndithanda ukuthi ke Tshawe mandinikele kuwe nabo ngabakho. Namhlanje Matshezi sifumana ilizwi lenkosi kwincwadi kaIsaya isahluko nga41 Isaiah 41 indima yeyeshumi. Ndakukhaleza ndiyifunde ngoba ixesha selisitye kakhulu. Musa ukoyika kuba ndinawe mna. Musa ukubhekabheka kuba ndinguThixo wakho. Ndikukhaliphisile, ewe ndikuncedile. Ndikuxhasile ngesandla sam sokunene sobulungisa bam. Inkosi isikelele ukufundwa kwelizwi lwayo njengokuba iqhele ukwenza ngegama elihle igama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Nkosi lityhiliwe lifundiwe ilizwi lakho. Ndicela ezi zinto besizincokola kunye ngokuthabatha indawo abantwana bakho bazive ngenxa kaYesu. Amen. Zange magama asesalibona ixesha elibe kangaka ebomini bethu. Thina njengeziqu, thina njengeentsapho, ii-families ngee-families, thina nge-area izitrato ngezitrato and kwindawo esikuzo ii-communities ngee-communities, thina njengamabandla and thina njengebandla likaKristu jikelele azange salibona ixesha elibi kangaka. Kangangokuba ubangaba mhlawumbi uyafana nam ukhe wabanjwa i-COVID-19 kodwa uThixo wakuphakamisa, wayinqoba, wayoyisa i-COVID-19. Funeka uyazi into okokuba ibe lubabalo nokunqanda kukaThixo. Ukuba ngaba ukhe walandela ibhokisi yomzali okanye ibhokisi yomntu ozalana naye ngeli xesha le-COVID kodwa wasinda wena, uxelisa izicaka zikaYobhi zisithi batshabalale bonke kwasinda mna. Funeka uyazi into yoba lubabalo lukaThixo. So sonke silapha nje sinqandelwe. Uyazi uba Matshezi akukho mntu unqanda njengoThixo. Uyanqanda loo mntu, uyasinqandela loo mntu. uThixo usinqandela sele silele singaboni into singeva nto. Athi uDavide akalali akozeli umgcini kaIsrayeli, uhleli enqanda uThixo. Uxakekile uThixo, uyasinqandela kwimimoya yongendawo. Unqanda uThixo, anqande sele singamfuni. Asinqandele uThixo sele sihamba kwiintsunguzi zobumnyama zendlela zesono. Asinqandele siyofika ekhaya singenakonakala. Uyanqanda lo mntu. Ngenye imini uthi omnye umbhali wenye ingoma, uThixo uyazibona iinyembezi zethu, uzibona zisihla azive xa zisiwa. God sees the tears of a broken heart, he hears them when they fall. Athi ke ngokwethubeni athi God weeps along with men. uThixo ulila nokulila komntu. Indenzele nto ndibenexhala into yoba ngenye imini xa sifika emgwebeni asukubuzwana into kokuba wenze ntoni ngeenyembezi ezuThixo bezilila elilela wena.
ngoba kungayilahleko enkulu into kokuba izulu lingabi na gain kwipain yethu. Sithi sesingene entlungwini wakhe walila uYesu afike kulo Lazaro. Wafika sekuntsukune engcwatyiwe, akufika phezu kwengcwaba likaLazaro, ithi iBhayibhile yam walila uYesu. Baza bathi abantu baseYuda ababemjongile bathe bengenakhona lo owavulileyo amehlo emfama wazenza iziqhwala kuba mazihambe ukuba nalo angafi. Ebengenakho ukwenza lo, ebengenakona ukwenza kuba nalo angafi. Oh, sihlobo zami, yisemoni ngenye imini leyo. Namhlanje sikule ncwadi kaIsaya ethi musa ukoyika. Xa uThixo ke kuyalela ukuba wenze into, uThixo akabhibhidla amazinyo, sube nezizathu. Kunjanje ku ezo zizathu magama asinawe mphulaphuli, izizathu ezizawubenefita kwa wena, izizathu ezizawubenefita kwa mna. Namhlanje xa esithi musa ukoyika, ndiyafuna uyazi into yokokuba ngamanye amaxesha sigcwala luloyiko ngenxa yento kokuba kukho lento kuthi ishotayo ilukholo. Ngoba la magama amabini ukwazi uwabhala kwisentence enye, ubhala ukholo, ubhale nokoyika. Ngesingesi ubhala ufaith, ubhale nofear kwakwisentence eyi-1. So yika kakhulu ngoba ukholo lwethu luyafiphala ngamanye amaxesha. Loo nto isenze soyike. Soyike kunjanje oku siphakuzele. Andazi noba mhlawumbi usakhumbula nasisakhula, owam umama ndandisithi sisi ndisakhula ndingomnye wabantwana babesithi sisi kumama. Wayesithi phaa eNxukhwebe xa endithuma kwamamqadi ngezantsi ebumnyameni kungekho mbane eNxukhwebe, athi hamba mphuthumi ungoyiki, hamba ndikujongile, hamba ndiyakubona, hamba sukubhekabheka ndiyakubona, ndihambe ndiyongena kwamamqadi ndizise le nto bendiyithunyiwe, ndijike ndigoduke ndigcinwe leli lizwi magama asi ethi ndiyakubona. Ugcinwa lilizwi elithi hamba ndiyakubona, hamba ndikujongile. Ndihambe ke ndigcine lelo lizwi ke matshesi. Namhlanje sigcinwa lilizwi likaThixo elithi sukubhekabheka. Ndifuna ke sivane ke matshezi nabaphulaphuli, ayakhabana ke la magama ukoyika nokholo, awafunani lo magama. Xa sinyuka intaba namhlanje make sikhangele izinti zokwakha ibhoma. Sizakwakha ibhoma laphezu kwentaba ngoba umuntu anganyuka intaba subeza uvavanywa lo muntu. Xa unyuka intaba kuba uzawuvavanywa, kuba uThixo ufuna ukukhangela into kokuba lungakanani na ukholo lwakho. Nazi ke intsika esiza kwakha ngazo zinhlanu kuphela sizokohlukana. Eyokuqala uthi uThixo musa ukoyika. 1, ndinawe. Alikho ixesha uThixo angabikho phambi kwethu. Okwesibini uthi musa ukoyika, ndinguThixo wakho. Musa ukubhekabheka, hamba ndiyakubona. Musa ukubhekabheka, hamba ndiyakubona. Athi uThixo kwesithathu musa ukoyika, ndikukhalithisile. Xa amangesi sithi I will strengthen you, ngesixhosa ithe yami iBhayibhile ndikukhalithisile. Ngamanye amazwi selapha ngaphakathi kuwe uThixo wakukhaliphisa. Musa ukoyika. Okwesine athi musa ukoyika, ewe ndikuncedile. Azothi okwesihlanu musa ukoyika, ndikuxhasile ngesandla sam sokunene sobulungisa bam. Andizazi izandla zikaThixo zingakanani, kodwa into endiyazi into yoba esi sasekunene sesokuxhasa mna, sesokuxhasa umoni ofana nam, sesokuxhasa umoni ofana nawe mphulaphula. Isandla sikaThixo sesokukuphakamisa. Uthi xa ungene ngontsini angene ngaphantsi kwakho, akunyuse ngesandla sakhe sokunene sobulungisa bakhe. Ikwasisandla isimanga sinobulungisa, kodwa kwasona sinobabalo. Ikwasisandla esinenceba. Ukuba ngaba binguDavide lo bebhalapha ebeyawuthi uYehova ngumalusi wam, andisweli nto, andiyikoyiki into. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika bubi, ngoba
unam wena, intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Xa uThixo ke Matshesi ndisehla esibiza ukuba masinyuke intaba siyokwenza umsebenzi wakhe, usibiza ukuba sikhululeke emakhamandeleni, ngoba lento yokoyika ngamakhamandela. Ewe, zangoyika uAbraham enyuka intaba nonyana wakhe uIsake wayengawazi yena umcimbi. Imani sithi iBhayibhile uthi lo mfana bawo nanku umlilo, nazi iinkuni, iphi imvu yokwenza idini elinyukayo. Athi uAbraham, uThixo wozibonela imvu yedini elinyukayo mntwana wam. Kanti uAbraham konke oku uyavavanywa. Ndifuna ukuthi kumphulaphuli ongene kwingxaki ye-COVID-19, kanti konke oku uyavavanywa. Ndifuna ukutsho ke mphulaphuli, ungoyiki, musa ukoyika, yikanti uyavavanywa ngalo lonke eli xesha. Mandikhawuleze ke ndithi Matshesi, ubusazi ukuba eli binzana lithi musa ukoyika livela 365 times eBhayibhileni. Nje ibinzana elithi fear not, elithi musa ukoyika, yinto nenye eno-365 ngunyaka, uneentsuku ezi-365. Ithi kum laa nto rhoqo liphuma ilanga umane ukuthi uThixo musa ukoyika. Xa uvuka ekuseni ubheke emsebenzini umane ukuthi uThixo musa ukoyika. Wathi uYeremiya kungeenceba zikaYehova lento singagqityelwanga, ngokuba zipheli iimfesane zakhe, zintsha imiso ngemiso, kukhulu ukuthembeka kwakhe. Khangela amaSirayeli makama-asi ecanda entlango iminyaka engama-40. Le nto olu hambo kwakumele uba balithatha 11 days balithatha 40 years, ngoba babehamba bexabana bengamkholelwa uThixo. Ngalo lonke lo xesha every day umane ukuthi uThixo musa ukoyika, musa ukoyika. Ndiyafuna ukutsho ke makama-asi ndithi umqulu welifu emini, idangatye lomlilo ngobusuku. Imani sithi iBhayibhile akwabikho xesha apho idangatyi nomqulu welifu zingekho phakathi kwabantwana bakaSirayeli. Nangoku ndiyafuna ukuyithetha le nto sihlobo ezithandekayo, ndiyafuna ukuyithetha le nto baphulaphuli. Ewe, into kokuba 365 days umane ukuthi uThixo musa ukoyika. Wakhona amaxesha apho nathi sigcwala luloyiko, mhlawumbi singazisoli incam ngokuphuma eyiphutha thina njengamaSirayeli. Ewe, sibe novalo, sibe noloyiko, instead sisike sidinwe, sidideke. Athi uIsaya namadodana angatshafa adinwe, nabafana bakhubeke bawe. Ke bona abathembele kuYehova baya kuhlaziyeka emandleni, banyuke njengeenkozi, bayagidima bangadinwa, bahambe bangatshafi. Udiniwe na? Unomvandedwa na? Xelela uYesu, nguye othi musa ukoyika. Ndinawe, number 1. Number 2, ndinguThixo wakho. Number 3, ndikukhaliphisile. Number 4, ndikuthembile, ndikuncedile. Number 5, ndikuxhasile ngesandla sam sokunene. Intliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani kuThixo, nikholwe nakum, kuba endlwini kaBawo ininzi indawo yokuhlala. Ukuba bekungenjalo, ngendanixelelayo ndiyemka ndiyokunilungiselela indawo, khona ukuze apho ndikhoyo mna nani nibe lapho. Ukuba ke ndimkile ndayonilungiselela indawo, ndiyakubuya kwakhona ndinamkele kum ngokwam, khona ukuze apho ndikhoyo mna nibe. Eyona nto ayincwasileyo uYesu kuhlala nathi kunaphakade ku-eternity. Thina ke ngokwedinga lakhe silindele amatsha amazulu nomtsha umhlaba, apho kuya kumisa khona ubulungisa. Ndigqiba kwelithi ke intlungu zakaloku nje ze-COVID-19 azinakulinganiswa, ewe, nobuqaqawuli obu buseza kutshilwa kuthi. Ndabona
ewe izulu elitsha nomhlaba omtsha. Kuba elokuqala izulu nowokuqala umhlaba ungasekho nolwandle lungasekho, ndaza mna Yohane ndawubona umzongcwele iYerusalem entsha usihla uvele emazulwini uphuma kuThixo, uhonjisiwe njengomtshakazi elungiselelwe indoda yakhe. Ndeva ilizwi elikhulu lisithi kum, uyabona umnquba lo kaThixo ewe unabantu, uyakuhlala nabo emnqubeni babe ngabantu bakhe, yena uThixo abe nabo emnqubeni enguThixo wabo, azosule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo. Kungabi sabakho kufa na COVID-19, kungabi sabakho nasijwili nakukhala nantlungu kuba izokuqala zigqithile. Waza lo wawuhleli etronweni wathi kum, uyabona izinto ndizenza ntsha, athi kum bhala, ngoba la ngamazwi ayinyaniso athembekileyo. Nkosi Mphuthumi, inkosi, sekho imini ozathi wena ululibele olusuku uba wawusenza ntoni na uphina. Bekho ilizwi ebuzayo kokuba uyawubona nalamfanekiso ngokabani, akukhumbuze uThixo athi wawuthetha nabaphulaphuli kuleli likaYehova ihlabathi nenzaliseko yabo. Haleluya, haleluya, haleluya. Makubulelwe ke magama asikuThixo lo sinikayo uloyiso olo ngayo inkosi yethu uYesu Kristu. Ngoko ke bazalwane bam abayintanda abangcwaba izihlobo kule veki, qinani, qinani, ningabi nakushukuma, nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi, nisazi nje ukubulaleka kwethu akulambathi enkosini. Haleluya, amen, amen. Ngevideo man, mkhupheni ngevideo. Nkosi manitshawe man, enkosi.